Phungkaham jatana phungai khe ang samung khai pailaya tabuk ang hor mwswngwi tongo twi muthungnani bagwi baba twi tukunani hamjora twi tukunani tei angbo twi kutungmani tuku tabuk masing belai twi kwsang aboni bagwi tabuk khe manui hunai manui hubai khe ree rok sunai satung bo tungkhabla taklai aboni bagwi ree rok bo ma ree sida haino sujaknai bang suka o satung tungyani bagwi aboni bagwi ree rok sida ordek khe ma susio tamni himalay aswk khe burung sujaknai hamjorani no sujaknai khe bango bolai subsitio ako hwnkaiba hwnkhe ang aro YouTube o product rok je paima rok amo rok jotono link ree no rok paina muchungkha hwnkhe ba ayang twi thangwi nai paimano yang hamni bufa bo khe hor ago bol rok thapao rwwi tongo da chwng mama chwng berailaigोन na yang baba bazar beraina phu mono bazar se ma phunui gynai thangsinai punin dadu berainani nin kaka bai tata rwi tongkha no thangsinai phu biang berainai no biang berainai Lefunga hingke obichoron bazar bai bobo naithokuk bobo tongthokuk sadita do nai phaika hingkai abono nukha hingkai sadita bobo tongthokuk tamu tomri tongdo sabo nung da 타야고 딱벌 타이나사 타이juk asuk ke jat kaham khैया kisapano chasukable semano gothong gathang khैया taklaibo thaidi chanani na mama beraina phobo bike bai kimi berai maya yakung sajago bekreng rok norom bai khata jaga torjagui tongo ama songni toro ayang bari da nukha tata dati khaiki romoi thang de bono srap sake ko kafi jang nai tamari baba ayang mama kafi ka rom di bono yang ukuloko rom yang ya bo amaro khamjena orang simi shuru khai basi kota nira khumbari tongphana naithok khum bagan hai bore rok thai jangma kya nukhada flower naithok ha angko bed protector ta ham jadi seti rok rakhangkai te tu sok siajar aboni bagai amo order ri rumani tini sok paikya yang tv rok nai tonglai nok pura legela kai hingjak ta thamung na nge obichoron bazar tongthokliya obichoron bazar tongthokliya lefunga bazar tongthokuk ta abote sa toro torma haina to boro gubang kai taisa ayangon ta nang khetorok gobang ma mani panthor koto ma mani kungti mama besla thejagi bu phabam kai kharung mai singsa kai bunni para roko phai ma tong kai jam te rong na nainam bagi ma phayo hapang mui rok kan foto bina lekha hian somai rok ri kha yang ka thui jangka
뭐 미릭 나프. 동아리 앙리로 바이게나. জলপুই খাই ব্লক খায় খাই ব্লক borok sapung dongoi thangka sapung bo honai manya 3-4 घन्टा rok hingke take thanglai na sengkha borok tongkhangke simi sikisa khaksango dol dol khe tonglai khangkai tongthogo tau thangbai ke siring siring sengwana hingkai borok tabuk thanani bagai lamri laikha moi kotobo sorry hamtayano haikeno phaida jao bin kumoino naina bagai yong burei bo tongo haipano boke sorry hamya belaino norok please ani yong burei ni bagai kisa pray khaibai de bo thanai 3-4 mas sakang rok si phai thangmani chine oro moi koto songbai baksano borok khorok ni sorry kaham korang khe tongjato hnai ang daily no pray khayo norok please pray khaijaba dite borok kaham korang khe tongtho hnai Ajiria, pai jono sudah tarik jauh. Kaham, mamu songi tunggu. Baba ni bagai kai niramis bot bermamui rok saya. Kaban bagai niramis masongu omse kogi thamko. Waisa kemai thama jabo. Tak desa kogi phajoka. Chini bagai kai moi masin mos deng. Phungo bate besok sana. Hingga norok thangnai blogo norok question khayo da baba tangwi nungbai ba tong sinai nini te siblings rok nini te achai song rok borok bai tong me da bachai bai toni me da ne agi rogo norok ani blog nai fro Norok gobangma no comment khaikya nini papa no nini baba no nungbai no toni di nai apru to dada tong bla ke dada nai tong hangga tabuk emon situation ng thangka saimia sabni life o bomti situation phai do tabuk chini life pura changing jak agini hai to take krika borok khoroksa family member thangma bai se gobangma changes nukjak thango tamni himale bo chini family ni head of the family haino ta chini dada ba ngai abono tangwi nini tei achai song rogbai tongya nai tongnani to abo chini upor depend khaya do je tongnai ni upor depend khayo baba si angbai tongna hani choose khayo bo to agi bo angbai no tongo ngai ang chirai furu bo bono ano nayo gang sikla furu bo ang bobai tongo ke bo angbai no besi tongo aram nangjago bini bosarok ni bisingo bo je ma tongmani hingkai ang hingke bai ni ro to bo thangnai yang Agartala rogo thangan dai bo bai ni ro thanai ta bai ni ro tongnai wa so hingkai ayang parao bo tongoi nai para rogo bo tongoi na ni hini sautang bo so amo bo hingke basui hingke tangwi nai maya basui sorry hamya bo dada tong pruno ekdom sorry bini bari jak bini sugar rok tongo ga yakung rok bo himui sima yang tongmani khori sing tongmani ge boro October month to ang thangi diba dada songno ga pro borok ko thangjak chennai thangai borok khorongno sorry nai phailayo da sorry nai jagi phailayo gabon bithi rok chai tongo tau bithi chawini teksa komika hingkai bo to khoroksa bini logi song hinana bini logi song no se kamajak paikha bo kabai mang si tongo
이 뭐 엄티해 시츄에이션은 뭐 보러때 거럭사노 나이마네바 나뭐 보럭망시 로기 낭동고 거럭사 보럭지 똥똥봉니 너거 다보 뭐 사종가 똥마야 이비앙비앙 진다가요 hingga cerai rok bo school thangan college thangan ke bo saijung singna hingga bo mane bo kuno khai simali am de heng tong kata bini chori bo ham ya tei bo songna sana o bo ta bo mayang ngai tong kha kun phan khaina mu jung ja gyang tong kata bo sung bo buji bo bini situation no haban bagai bo mangala khni nai tei he kata jung joto no sungka baba no nang sabai tong nai hni nai hingga bo ang basi tong na ni choose khayong ka ba ang tui hekya suksi norok ni daw drop clear ang khana norok sangmai mani de tabok bo ang bai tong nam sung jago ang bai tong phakya sung bo je pro je bai tong nam sung go bo tong bai thung am tei si bo je jago comfortable bo ara no tong thung